Babang Lawang. Iya. Tompel Sogria tumah kita sengap. Titiang, titiang, titiang. Riwus sira tuanku, amerti aksa keseparakang kekaya. Ri sampun Palungguh Ratu macecingak adi mangkin. Cara nama kegesuan tangkil saya ajak tetelu sabuna. Hei, kadang kepat. Nunas lugra titiang. Madaging sayuwakti kadi pangandikan Palungguh Ratu. Titiang puniki sareng tiga jaga matur uningayang kawéntenan jagat Kediri, jagat Kediri. Tan surud-surud keni kabiahparan wateking desti sami sampun pamurti. Nika mawinan titiang tangkil wirangan Gusti, gumanti nénten nglimbak wicaranipun. Ori, wawang renguyatu saturanira. Jadi, Ratu menget-menget cir Rakriyana. Watis pas karma kunungaran. Yang boleh deh, yang boleh. Yang boleh. Ayo. Raga. Ya. Ya. Enggak. Ya. Rukyatu jagat Marwada di Kediri Raja, nuru natan wadah pawiwitane pengirisan sira walu nate. Padiling beda di mangkin tu. Benyah bumi di Kediri sing ada lén. Ulian eka-eka di wadah walu nate. Iya, tadi mada pawiwit sakit. Angwang solaken sira dia karatna mangali. Wit lu pantawang iki. Inget dugas bulan pitung dina ne suba liwat. Tanah I Walunata wat ratna mangali, kawalikang kamubuin ka jagat wilah. Uling sesukata bebenyah bumine. Papan sira Walunata dirah nglaraken anesti analu padaranggan. Papan Walunata dirah nglarang analu anesti adaranggan. Oh, mejak wong tan padosa. Matiang nak sing ngelah pelih, sing ngelah dosa. Mangke sira tuan. Pinaka tebeng aling-aling jagat Kediri Raya. Pinaka dulang mangap. Pinaka tebeng bijak, pinaka dulang mangap. Sapunapi? Apan anu pakon sira Sri Naret Singing Kediri Raja. Wel, pawecanan Ida Sang Prabu. Lama kali. Ing ulun bipraya amakuti sira walu nateng tiras. Pang ja sida anake buka bena, jani mapas kawisesan Walunata. Nggih. Jago. Ya. Nimitanian pan kasuhen. Yen sampun kadi asapunika, titiang wantah parekan. Papan sing kasatriya, tan pilih-pilih tuasa, Jago. Tusing milih ane madan kuasa. Kena pamastun sing kekeneng ane madan pabidanda dewasa. Oh. Ngelah ane madan penebah dewasa, ben pidanja. Nah, gitu kok sing kesatria. Ayo. Nggih. Maketeri kuhingan nika. Nggih, titiang. Nak atangi kuhingan nika. Nggih. Jumujuk marwadaning tirah diraja. Inggih, yén sampun sakadi punika durus manggon ya. Ayo. Nggih, titiang ngiring, titiang. Ratu. Ya. Menawa Yayateki sampun prapta marwadaning kasisikan jagat Dirah Dirah. Coba dekat dini, jangan Dirah. Yatu beda jeraga caya marwadaning jagat Dirah. Melihat aja caya dini, dini petang ini, dini kalah. Cocok. Lén caya bumi dini. Melihat ini caya. Ini ciri bumi. Kawawu di badan Desti. Inggih. Wah. Seperti. Ayo, waduh, pariatu, ya. Sampun, sampun. Lumaku, lumaku, marwadaning jagat Dirah Diraja. Inggih. Inggih. Ha. Ya. Ha, ya, senam. Ah. Oh. Ayo. Ayo, ayo, apa? Halo, tu pakai. Pakai asam urat. Wah, gancangan berjalan itu ada rerendang. Wan pewarnanan sampun prapta. Marwadaning Wismani. Pejalane saged suba teka dening di umah ya, ya, walu. Waduh, lateng dirak, dirak. Ya, ya, diku Wismani. Apa riki watek walung wulu manusa? Maparigi benane mandan tulang-tulang manusa. Ah. Den. Ya. Watek rencang-rencang, waduh, Raden Dirah, biu keteka. Biu ngiring gelak murid. Mara semester 1. Aduh, dadi bojog. Bojog. Hah? Dadi kambing. Ada di padi. Ah. Gegendu pada. Gegendu niku. Waduh, ban pada sampan pada jaran watis lu gegendu. Jaran watis lu. Tingkat lima. Waduh, pemo roda tiga. Ah. Eh. Eh. Sisian-sisian walu nateng dirah. Walu watek ing sisian sira walu nateng. Yaya tinggi rakayana pati tas kalu maguna. Nih, macan kading Kediri tas kalu maguna. Ya, rebut, rebut, rebut. Ira tas kalu maguna. Jeg rebut. Iya. Iya. Ratun-ratun liak mai, bang sing pocol. Liak. Kuda ada ratun-ratun mai. Aku sih pakai dunia, udah ke sisi nantang. Alih ane di sisi malu. Ya, sing ya, ya mai. Yen liak ane lokalan, alih buat awang. Liak interlokal ini. Aduh, sisian-sisian ora mai. Ratun-ratun ora mai. Udah lah ratu. Udah lah. Bang sing pocol ngenun. Bang sing pocol teka mai ke jagat Dirah. Cara mau belanja, mau bekel nih. Apa jatuh? Mau kelo, mau batik, sing taen. Sing taen madu cara siap kurung nih. Liwat. Kanti. Aduh. Apa nak kita kena macam tu, uang apa semangat kita pada. Begitu ya? Ya tahu. Iya. Ayo, Teki. Ya. Wis mandi ya. Iki pun pilane baru berangkat tuh. Ya, pas-pas. Ya tahu. Ya. Ira tuan Tobi Prayo ngelaraken aji sesirah. Nah, itu siapa? Aduh, itu ngelaraken. Amet di kanan. Dukut Taskara. Wah, maling-maling. Saja. Wah. Waduh, iku paku, Mas. Sing ada niki anu. Gusti Paku. Apa ya niki? Niki, Mas, tuh, padang paku. Siap. Ya. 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 Wih. Loh. Siapa sih? Sirap, sirap. Ayo. Wah. Luwung aja to. Mirip suba memurti. Ora to. Bangun, udah pagi. Eh. Lo. Luas keras. Ya. Jatuh. Eh, Walu Nadén Dirah punya itu. Walu Nadén Dirah, anak itu punya. Tonton, tonton, ya, ya, jadi sira Baskara Mangkudu sampun. Mara wonten ing gardu Sang Hyang Tiga Sakti Aluyu. Mara wonten ing tuntung ing jangka Sang Hyang Pasupati. Pasupati, iya. Mangke tandang larada. Jati tawang. Oh, ibu dular pariada punya. Wadia. Wadia. Alon-alon Gusti Patih. Alon-alon Gusti Patih. Sampun. Sampun, alon. Nggih, dadi dinas kebersih Gusti Patih. Alon, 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 alon. Apa kerasane? Eh, suba keras, suba rai. Iya. Iya. Wah, kita nonton aja. Oh, dirasa kepupungan ni walau nanti yang sing pelih ada musuh mirip teka mai. Menawa siapa kalang handuk ratu? Nyén, nyén, anaké buka cai, nyén. Wah. Wah, Iya, tung macan gading Kediri Baskara Mangkuno, nek. Baskara Mangkuno. Keluruk. Wadian palan kalangan Prabu, mémé demi Prabu, nuwak dandan sira Mangkuno dari kalangan. Itu genahe nuwak tangkah yang dan harus siap. Menawa yani dene luwih paripurna pinangka kesakti. Bunuh kalangan. Yén kéné ti bikas déwa dadi patih pih pocol. Ia nuh anak surang. Ring ené ana sesana patih nuh satru ring kalaning aku. Dija ketatuaning kesatrian nepek musuh tatkala sira. Wah! Wéh! Ning tuan ketika terakhir. Eh, Cong. Ada bicang. Mabalik I Walunata matakon. Siapa namanya? Eh. Dadi wani nebak ritatkala cirem. Inggih. Né sesana dadi patih, apa pelih waké matakon ya. Siapa pelih? Ah. Woi. Walunateng Dirah, oi ngani. Walunateng Dirah. Mangké bébék akena talingan ke makro udah. Dadi banget, dadi banget. Wapan kira ngelaraken anesti ana kedarang jana. Wah mati-mati wong tanpa dosa. Iya ta nimitanian. Ira Rakaryana Patih Taskara Makuna wani anuh. Itu ri kalaning atu. Nah, to kawinan paling tegak. Kapan ngelarang anuh anesti derang jana ngematian nang sing lablet. Inggih. Karena saturan Taskara Makuna. Woi. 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 Taskara Makuna. Inggih. Apa orang tu? Wah, orang larang Darma Weti. Nah. Panggil dia orang mana? Mapan ada ngruwit di kanang jagat raya, anu kanti nama Darma Weti kelawan di kanang Darma Weti. Gegelaran di gumi ini ada dadua, Darma Weti kelawan Darma Satu. Itu larang di kanang Darma Satu. Pengulun larang di kanang Darma Weti. Yén déwa nglarang Darma Satu, tiang nglarang Darma Weci, kan suba pada-pada dija pelihné. Yén akan anu Darma Weci ngruwat dadi kadang-kadang, ayo. Nyapa kadang-kadang. Mapan ring paripolah ikang jana mana. Pangawe ulah ngruwat dadi kadang-kadang, ayo. Nubo tapi Nyata nimitanyang wenang sira Walunata amingkanaken jana. Mapan apa ngawinang nglarang Darma Satu kéné paripolah jatman jani? Yén sing ada né tengen, sing ada né jejeh, to mawinan waké wenang mulung mapitulung ing jatmané nglarang. Hei! Wah. Hei! Ngalih bebeneh Ki Walunata. Mabener yata saturata. Kita nglaraken Darma Weci, nglaraken Darma Satu. Amena pati ring wong tanpa dosa. Nah. Iya tu kita macak rebo pineda. Itu ngerasa rebo pineda. Hei! Weh! Walunata. Walunata. Yén sing ngandel sira Taskara Makuna sing ngenon mai kedira. Macak né madan Rebo Pineda. Rebo Pineda pawit saking Dasaksara. Dasaksara dinikas madadi Pancaksara. Pancaksara dinikas dadi Triaksara. Triaksara dinikas madadi Dwiaksara. Iya tu ngaranang Rebo Pineda. Anu cetana, cetana. Anu surya, anu candra. Anu Darma Satu, anu Darma Weci. Yata nunggal madadi Ongkara Mada. Ada apa? Apa tangkas riu mau bunyi? Nggih. Iya, iya. Jangan gelis aku sih, Pak. Apa? Sampun mengkene jam 3 di. Wah. Wah. Siu ya. Buka gining batik, tumbén jani ada nak nantang, Del. Coba. Nih, lalu. Héi, lu dateng. Tuan doring mangkana enak. Nah, siaga, siaga, apa ingat iku? Iki bakal adoh siang, eh.